lind istub minu akna taga ja laulab. Tegemist on siis musträstaga. Musträsta isaslind on süsimusta sulestiku, kollase silmarõnga ja kollase nokaga. Musträsta emaslind on suunikate sulgedega. Rinnaesine on tumedatähniline ja kurkualune valkes. Muuseas, musträstas ei ole kuldnokk. Kuldnokk on samuti kollase nokaga, kuid tema sulestik on kevadel tähniline ja rohekalt valetselt läikiv. Nii palju siis musträstast. Aitäh!